Nyob zoo. Hnub no nyob tsev os, los los nag tas zog li na. Los nag kawg nkaus li os. Hnub no ces tshuav kuv tus me nyuam wb ob leeg nyob tsev xwb, nyob ntsiag to xwb na. Tsis muaj kev lom zem dab tsi li os lawm. Nyob tsev os, nyob tsev los los nag li no es nyob tsev. Los los nag txhom na, ces tsis zoo mus ua ub ua no ces nyob tsev tos me nyuam kawm ntawv xwb. Tam sim no ces yog 8 moos seem ntxov, 8 moos seem ntxov ces laus laus li os lawm, twb yuav ntau 40 xyoo lawm os, twb yuav ntau 40 xyoo lawm los twb tsis muaj thiab nawb. Hnub no ces los nag tshauv tas zog li. Lub caij no ces lub caij los los tsis los nag loj lawm tab sis los los nag tshauv kawg nkaus li. Ces lub caij no yog lub caij ua zaub ces yuav muaj muaj zaub los nag li no ces zaub tab tom tuaj ua log zom zaws xwb na. Nyob tsev os, nyob tsev kho siab khuav xwb os lawm. Nyob ntsiag to li no xwb tiag. Muaj qho nyuag lub qho nyuag lub siab khiav khiav xwb. Ob hnub no muaj muaj kab mob ces twb tsis xav mus ub no, nyob tsev ntau xwb. Peb ces nyob hauv tsev ntau xwb, tsis muaj chaw mus qhov twg, mus pem kuv niam lawv los tsis tau luag mus thiab. Ces twb tsis tau kev mus ub mus no ces nyob hauv tsev li no xwb. Nyob hauv tsev ua hauj lwm hauv tsev tej xwb na. Los los nag tshauv kawg nkaus li os. Los nag tshauv tas zog li. Sawv ntxov tsees os. Nyob ntawm no. Koj lub hnab nyiaj nyob qhov twg? Nyob tom tsev npe no. Kuv tsis pom koj lub hnab nyiaj ne. Los mus nrhiav. Koj twj ywm, twj ywm. Xav koj ua lub hnab nyiaj no. Koj twb xa qhov pem no, twb xa qhov pem no, ces twb xa qhov no ces twb laib mus. Xa lub hnab nyiaj rau koj. Tso koob mas, tso koob kuv mam xa lub hnab nyiaj rau koj. Kuv tso rab koob kuv mam xa lub hnab nyiaj rau koj. Nyob tsev nrog me nyuam ua si os, me nyuam yuav kom muab lub no xaws hnab nyiaj na. Lub no xaws hnab nyiaj rau me nyuam na. Ces nyob tsev nrog me nyuam ua si xwb os, los los nag kawg nkaus li. Ib sij los ib kob, ib sij los ib kob xwb na, los nag tshaj plaws li os. Laib los chob mus. Tsis paub chob. Laus tshaj plaws li os lawm. Ces ib hnub laus zus ho me nyuam ib hnub loj zus tuaj na, tu siab kawg. Nyob tsev xwb los laj laj nyob thiab, mus ua hauj lwm los laj laj ua thiab. Xyov lub neej no yuav ua li cas li. Ha? Laij tiag. Hnub no los nag tiag tiag li os. Cov nag ntawm vij vag vij vag saum tsev no. Cov kuv lub tsev no ces npog cov xab no xwb ces, sab nraum no ces npog cov xab no ces los los nag ces nws nrov nrov tas zog li na. Los los nag li. Hnub no ces los los nag ib hnub nkaus li, tsis tau kev ua ub no li na. Nim no los nag loj loj los, nim no mas mus ua hauj lwm mas nkees ua tas zog li. Yuav lo tsis lo yuav tu tsis tu mas zoo li no xwb ces ua rau yus nkees nkees ua hauj lwm li lawm. Los nag loj loj kawg nkaus li. Nco nej txhua leej txhua tus, leej twg nyob tsev tuaj nrog kuv nyob tsev na, tuaj tsuav zos kuv. Los los nag li os. Tuaj peb ua paj ntaub os, los los nag li no zoo zoo nyob tsev ua paj ntaub li na. Pw los pw tsis taus ces leej twg nyob tsev no tuaj peb ua paj ntaub os. Tuaj peb ua paj ntaub ua ke na. Ua tshaj, kuv tus txiv tseb tau tuab tuab tuab. Tshav ntuj kub kub tag zog daj rhuv xwb na lawv na. Cov pem no tuab tshaj na. Tus txiv nws tseb tau tuab tuab, es nws tias tseb noj kiag xwb ces txawm tuab zog los tsis ua cas. Tshav ntuj nrig xwb os, tshav ntuj tshaj plaws li os. Tshuav wb ob niam tub nyob tsev xwb, qhab ntug ntsuab xiab xwb. Kho siab tiag li os lawv no. Yus tus txiv thiab yus sib ncaim tau ob peb hnub no xwb kho siab tshaj li, nej puas kho siab? Ob no ces tshuav peb cov niam tub nyob tsev xwb, kuv tus tub ces mus nrog niam pog txiv yawg nyob pw pem teb, ho tshuav kuv tus ntxhais yau wb xwb, ob leeg nyob ua kub khuav xwb, kho siab tiag tiag li. Nyob xwb mas ntsiag to xwb os lawv os. Tej hnub nyob li no xwb es thaij video rau nej saib os, nyob kho kho siab li, kho kho siab tas zog li nawb. Nyob tsev xwb, tshav ntuj kub kub thiab mas nco los nco tus txiv ho kho los kho siab li na. Wb cov paj uas wb kuv kuaj rau nej saib na, zaum no ces twb pib zoo li no na. Twb pib zoo li no lawm. Twb pib zoo ces twb pib tawg paj. Twb muaj kaum ntau hnub no ces twb pib zoo lawm, pib zoo ces hnub puas xwb ces puv nkaus na. Zoo sai tshaj cov paj no na. Zoo sai tas zog. Lawv ob hnub no es muaj kab mob li, sawv daws ntshai nyob hauv vaj hauv tsev xwb, tsis muaj siab khiav li, nyob ntsiag to li no xwb tiag. Kho siab tshaj os, tshav ntuj nrig tiag tiag xwb lawm. Cov no ces tsis muaj siab khiav kiag, cov muaj hauj lwm tseem ceeb ces thiaj khiav xwb. Cov tsis muaj ces nyob hauv tsev mus ua liaj ua teb los li no xwb na. Nyob kho siab tshaj, tshav ntuj kub kub tas zog li na. Kub tshaj plaws li os. Tshav ntuj nrig xwb os, tshav ntuj kub tshaj, tsis pom qab ua dab tsi li, yug nyuj yug twm xwb. Tshav ntuj kub tshaj plaws li os.